Ntxhais tsis txim txiaj, ntxhais mus lob muaj me nyuam tsaub los tus ntxhais tseem muab liam tias yog tus leej txiv no. Tus leej txiv thiaj li tau chim siab heev, nws thiaj li tau tuag ua dab rov qab los cab kom tau tus ntxhais coj mus hais plaub. Los peb sib cog mus saib thaum pib ti nkaus thaum xaus seb zaj dab neeg ntawm no yuav zoo saib npaum li cas. Ntawm no yog xov zoo, kuv yuav coj nej mus paub txog ib qho chaw nqa nyiaj yim tus lej 10 tus lej. Yog nej leej twg muaj kwv tij txheeb ze nyob rau sab ub, xws li teb chaws Amelikas, Canada, Fab Kis, Australia, uas yog lawv xa nyiaj los rau nej yim tus lej 10 tus lej, nej tsis txhob ua siab deb, nej hu ncaj qha rau tus xov tooj ntawm no los yog lub hab ntawm no. Xuaj no kuj muaj promotion พิเศษ, yog hais tias leej twg tuaj mus nqa nyiaj ntawm tus tij laug no los yog lub hab ntawm no, kuj yuav tau lub xoj uas yog mus ua si free rau sab teb chaws Suav uas yog lub nroog Xias Hais los yog Saj Hais. Qhov promotion พิเศษ ntawm no nws kuj pib thaum lub 7 hli ntuj no mus txog lub 8 hli xwb. Yog nej leej twg xav mus ua si free ces kav tsij maj maj nawb. Ua tsaug ntau os. Nyob rau puag thaum ub kuj muaj ib lub zos, lub zos ntawm no nws kuj tseem muaj ib khub niam txiv. Khub niam txiv ntawm no kuj muaj lub npe hu tias Ntxoov Tswb no. Ib niam txiv Ntxoov Tswb no nws kuj muaj ob tug me nyuam uas yog ib tug tub ib tug ntxhais xwb. Nkawd kuj hlub nkawd ob tug me nyuam tshaj plaws li. Nyob li ntawm tus ntxhais ces nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 15 lub xyoo lawm, ho hais txog ntawm tus tub ces nyuam qhuav muaj 10 lub xyoo xwb. Hais txog ntawm tus me ntxhais no nws muaj lub npe hu tias Paj Dawb no. Paj Dawb kuj yog ib tug ntxhais uas siab phem thiab kuj yog ib tug ntxhais liam tshaj plaws li. Txhua txhua tus tub hluas tuaj nrog Paj Dawb nyob ces yeej tau Paj Dawb lub cev txhua txhua tus. Tsis hais tus laus tus hluas tus phem dab tuag li cas los Paj Dawb nws yeej tsis tib ib qho li ntag. Thaum no ces kuj ua rau khub niam txiv Ntxoov Tswb no nws kuj tau nyuaj siab heev hais txog ntawm tus me ntxhais uas tsis txim txiaj. Tsawg tus Hmoob tuaj nrog nyob los yeej tau nws lub cev lawm tag li. Thaum no ces kuj ua rau ib niam txiv no tsis pom qab hais li cas, ces nkawd kuj txawm cia li kav liam thiab xwb. Ces tus ntxhais Paj Dawb ntawm no nws txawm cia li ua ib tug neeg liam uas yog ib tug poj laib, nws yeej tsis mloog niam tsis mloog txiv hais, tsis pab leej niam leej txiv ua noj kiag li. Nws ces tsuas yog niaj hnub niaj hmo mus ua si lawm tsheej tag hmo mam li los tsev xwb. Muaj tej hmo ces nws twb tsis los tsev, cia li nrog hluas nraug mus ua si lawm ib hmo, tag kis kaj ntug mam li los xwb. Ces tus ntxhais Paj Dawb ntawm no txawm cia li pib liam li no, ces yeej tsis pab leej niam leej txiv ua noj ua haus kiag li. Yog thaum twg ib niam txiv Ntxoov Tswb no tsis hais ces zoo, tab sis yog tias ib niam txiv Ntxoov Tswb no hais thaum twg, ces tus me ntxhais Paj Dawb no nws txawm cia li tsis teb los cia li dub nciab mus lawm xwb, mus lawm tsheej hmo tsheej hnub yeej tsis los tsev kiag li lawm. Thaum no ces ib niam txiv Ntxoov Tswb no yeej tsis pom qab ua li cas kiag li, vim yog nkawd twb hais tsis tau nkawd tus me ntxhais li lawm, ces nkawd cia li xij, cia li kav liam nws lawm xwb. Ces kuj tseem nyob los tsis ntev tom qab no, ua li cas muaj ib hnub tus me ntxhais Paj Dawb no nws kuj tseem nyob hauv tsev, ua li cas nws tseem cia li ntuav ntuav heev li. Yog li ntawd thaum no tus leej niam twb pom lawm, tus leej niam thiaj li xav hais tias ntshe niag ntsej muag no yeej tsis zoo lawm xwb, vim yog tias nws liam dhau heev lawm, ntshe yeej yog nws mus muaj me nyuam tsaub qhov twg los lawm xwb ntag. Thaum no tus leej niam thiaj li los ua tib zoo nug tus me ntxhais hais tias, es ua li ntawd tus me ntxhais nws lub cev ho puas tseem tas thiab nws ho puas tseem zoo li qub lawm? Thaum no ces tus me ntxhais txawm cia li tsis paub teb li cas rau tus leej niam, ces tus me ntxhais txawm cia li dub nciab nkag mus rau hauv txaj lawm xwb. Tus leej niam ces yeej tsis paub ua li cas li, tus leej niam ces cia li kav liam lawm xwb thiab. Kuj dhau los mus tsis ntev hnub tsis ntev hmo xwb, ua li cas tus me ntxhais Paj Dawb ntawm no lub plab pib loj zuj zus lawm. Thaum no ces Paj Dawb kuj txawm cia li pib txhawj zuj zus lawm, vim yog hais tias Paj Dawb nws yog ib tug ntxhais uas siab coob thiab liam dhau heev lawm. Ces tus tub hluas twg los yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav los lav plab me nyuam hais tias yog nws plab li, vim yog hais tias tus ntxhais Paj Dawb ntawm no tsawg tus tub hluas tuaj txawm yog thaub laus xwb los yeej nrog pw tag nrho li lawm. Ces thaum no yeej tsis muaj tus yuav los thaj tsob plab me nyuam hauv plab kiag li lauj. Thaum no ces tus ntxhais Paj Dawb txawm cia li pib nyuaj siab zuj zus. Kuj txawm nyob los mus muaj ib hnub, Paj Dawb nws thiaj li tau xav tau ib lub tswv yim qias neeg heev. Paj Dawb thiaj li tawm mus hais rau neeg zej zog hais tias Paj Dawb txiv mas tsis yog ib tug neeg zoo kiag li. Paj Dawb txiv tau muab nws txhom muab nws mos, es nws thiaj li tau muaj ib plab me nyuam no lawm. Plab me nyuam hauv plab tseem yog Paj Dawb txiv tus me nyuam ntag. Thaum no ces cov neeg zej zog tseem cia li ntseeg Paj Dawb lawm, cia li hais lus saib tsis taus Paj Dawb txiv. thiab ib niam txiv Ntxoov Tswb no mus txog qhov twg los neeg zej zog yeej pib thuam zom zaws thiab lawv tsuas sib ntxhi zom zaws pib hais zom zaws hais tias Ntxoov Tswb mas yeej yog ib tug neeg tsis zoo kiag li, twb yog yus tus me ntxhais yus yug tiag tiag, yus tseem mus deev muaj tej niag plab tsaub, ua li cas yus tsis paub txaj muag kiag li. Thaum no ces Ntxoov Tswb thiab niam Ntxoov Tswb nkawd yeej tsis paub dab tsi kiag li, ua li cas neeg zej zog yuav mus cem Ntxoov Tswb tag npaum li ntawd. Thaum no ib niam txiv Ntxoov Tswb nkawd mam li rov qab los txog tom tsev, nkawd mam li ua tib zoo mus noog cov kwv tij. Cov kwv tij mam li los qhia hais tias yog nkawd tus me ntxhais Paj Dawb hais ntag. Lub sij hawm thaum Ntxoov Tswb hnov kiag cov lus no tag nrho xwb, kuj ua rau Ntxoov Tswb mas npau taws tshaj plaws li. Ntxoov Tswb thiaj li tau los muab nws tus ntxhais cem heev tshaj plaws li. Tab sis tus me ntxhais liam ntawm no, nws yeej tseem tsis cuab pob ntseg mloog kiag li, nws cia li dub lus nkag rau hauv tsaj lawm xwb. Thaum no ces Ntxoov Tswb yeej tsis pom qab ua li cas li, vim yog hais tias tus ntxhais no liam dhau heev lawm, vim yog hais tias yuav ntaus los yeej ntaus tsis tau vim yog tias nws yug thiab. Lub sij hawm tam sim no ces neeg zej zog yeej tsis ntseeg Ntxoov Tswb kiag li lawm. Thaum no ces Ntxoov Tswb yeej ntog nrov tshaj plaws kiag li. Ces Ntxoov Tswb nws kuj tau tu siab rau nws tus me ntxhais heev tshaj plaws li, thiab Ntxoov Tswb nws yeej tsis pom qab muab nws lub ntsej muag coj mus zais qhov twg kiag li lawm, vim yog hais tias txaj muag dhau heev lawm. Thaum no ces cov neeg zej zog nws yeej saib tsis taus Ntxoov Tswb thiab thuam Ntxoov Tswb tshaj plaws li. Ces ib niam txiv Ntxoov Tswb ntawm no, nkawd kuj tau txaj muag tshaj plaws li. Txawm nyob los mus muaj ib hnub Ntxoov Tswb txawm cia li hais rau Ntxoov Tswb tus poj niam hais tias nws yuav mus nram teb es yuav mus de me ntsis zaub los rau lawv sawv daws noj no. Yog li ntawd Ntxoov Tswb thiaj li tau ev lub kawm, nws thiaj li tau mus pub nram teb. Thaum uas nws mus, ces lawv kuj tseem tsis nco qab ras txog dab tsi thiab. Ua li cas Ntxoov Tswb twb mus tau ib hnub ib hmos yeej tsis pom Ntxoov Tswb rov qab los kiag li lawm. Kuj ua rau niam Ntxoov Tswb mas tau txhawj Ntxoov Tswb tshaj plaws li. Niam Ntxoov Tswb thiaj li tau mus thov lawv ob peb tug kwv tij ua niam Ntxoov Tswb luag tuaj mus rau puag nram teb lawm. Ua li cas thaum lawv tuaj txog no, ntuj, Ntxoov Tswb ces twb tsis zoo yuav lawm, nws twb ua ib siab noj tshuaj lawm. Xyov Ntxoov Tswb nws twb tuag nws thaum twg, twb tsis zoo yuav kiag li lawm. Thaum no ces lawv sawv daws mam li pab kwv Ntxoov Tswb lub cev tuag los rau pem tsev no. Lawv mam li coj Ntxoov Tswb los ua dab ua qhua tag. Thaum no ces niam Ntxoov Tswb nws kuj tau chim thiab tau npau taws rau nws tus ntxhais tshaj plaws li. Thaum no ces tus me ntxhais Paj Dawb no, nws kuj ua tus tsis paub, nws kuj ua yam li yog Ntxoov Tswb uas yog nws txiv deev nws tiag tiag. Thaum no ces kuj ua rau niam Ntxoov Tswb yeej tsis ntseeg. Niam Ntxoov Tswb thiaj li tau muab nws tus ntxhais cem thiab ntaus heev tshaj plaws li, yuav ntaus kom plab me nyuam no poob no. Tab sis cov kwv tij nws kuj tau cheem niam Ntxoov Tswb cia lawm. Tab sis cov neeg zej zog yeej ntseeg lawm hais tias plab me nyuam hauv plab yuav tsum yog Ntxoov Tswb tus xwb tiag tiag no. Thaum no ces kuj ua rau tus me ntxhais mas zoo siab heev kawg nkaus li. Thaum uas Ntxoov Tswb tau tag lub neej txoj sia los mus dhau tau 15 hnub kiag xwb, ua li cas muaj ib hmo lawv tseem pw pw txog ib tag hmo, kuj tseem hnov suab aub cem yom zaws tuaj puag tim xub ke uas yog puag tim ntug zos puag tid. Thaum no ces Paj Dawb nws twb pib ntshai lawm, ua li cas tos nco xwb tseem cem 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 los ntsiag kiag nraum zoov lawm ntag. Ua li cas tseem hnov ib lub suab txiv neej yawg ua hais tias, Me ntxhais, me ntxhais. Thaum no ces Paj Dawb nws twb tau ntshai heev lawm. Paj Dawb nws twb tsis pom qab ua li cas, nws ces tsuas yog kauv pam pw tib tug tshee nyuj nyo lawm xwb. Uas yog lub suab nraum zoov nraud ces kuj tseem yog nws txiv uas yog Ntxoov Tswb kiag ntag. Thaum no ces kuj ua rau Paj Dawb mas ntshai tshaj plaws li, nws yeej tsis pom qab ua li cas kiag li lawm. Nyob rau hmo tom qab ces Paj Dawb txawm cia li tsis kam pw Paj Dawb ib leeg lawm. Yog li ntawd Paj Dawb txawm cia li khiav los nrog Paj Dawb niam pw lawm. Thaum no ces ua li cas kuj tseem pw ib hmos ntsiag to tag kis kaj ntug xwb, Paj Dawb niam kuj tseem hais rau Paj Dawb hais tias kom Paj Dawb sawv los ua tshais noj. Yog li ntawd Paj Dawb nws thiaj li tau sawv los ua tshais. Ua li cas Paj Dawb tseem tawm mus nqa taws los ua tshais noj. Ua li cas Paj Dawb nyuam qhuav tawm mus nqa tau tsuag taws los hauv tsev xwb, ua li cas Paj Dawb ntsia ua li cas lub qhov cub nws twb ciaj lawm. Thaum no ces Paj Dawb kuj tau ntshai heev, Paj Dawb thiaj li tau mus saib nraum zoov no, ua li cas pom ib tug neeg dub lus tod. Thaum no ces Paj Dawb kuj ntshai heev, Paj Dawb thiaj li tau dhia rov qab mus nrog nws niam pw, tsis kam sawv rov qab los ua tshais kiag li lawm. Yog li ntawd hnub tom qab xwb, ua li cas Paj Dawb txawm cia li pib vwm pib npab, cia li ua ib tug neeg tsis meej pem kiag li lawm. Thaum uas Paj Dawb twb vwm li no lawm, Paj Dawb mam li qhia rau lawv hais tias Plab me nyuam hauv plab yeej tsis yog Paj Dawb txiv uas yog Ntsoov Tswb tus me nyuam kiag li, yog nws tej hluas nraug tus xwb. Tab sis vim yog nws tsis paub hais tias yog leej twg li lawm es nws cia li lam muab liam rau nws txiv lawm xwb no. Thaum no ces cov neeg zej zog mam li paub hais tias Paj Dawb yog ib tug neeg uas siab phem heev, nws muaj peev xwm tua tau nws txiv pov tseg. Suav txij hnub ntawd los ces Paj Dawb cov cia li vwm vwm npab npab. Muaj ib hmo Ntxoov Tswb thiaj li tau los ua npau suav rau Ntxoov Tswb tus poj niam hais tias, Koj niam, zaum no kuv yuav los coj kom tau wb tus me ntxhais Paj Dawb nrog kuv mus hais plaub nawb. Vim yog hais tias wb tus me ntxhais siab phem siab tsis ncaj, kuv tau muab kuv txoj sia txov lawm. Zaum no kuv yuav mus tsis dhau, kuv yuav coj wb tus me ntxhais Paj Dawb mus nyob kuv lub txim, es kuv yuav mus thawj thiab. Es koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab hlub hlub wb tus me tub nawb. Thaum no ces niam Ntxoov Tswb cov cia li quaj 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 tsim dheev los saum dab ntub no, ua li cas twb pom pom kev lawm. Niam Ntxoov Tswb mam li saib na has ntuj, tus me ntxhais ces nws twb tau tuag nws thaum twg twb tsis hnov lawm, twb txhav tag lawm. Thaum no ces niam Ntxoov Tswb mam li quaj qw ces lawv mam li hu neeg zej zog kwv tij neej tsa tuaj. Thaum no ces lawv kuj sawv daws pab muab niam Ntxoov Tswb tus me ntxhais Paj Dawb lub cev coj mus faus kiag lawm xwb, vim yog tus ntxhais Paj Dawb ntawm no nws siab phem dhau heev lawm. Zaj no ces kuv tsuas los tham xaus li no xwb, ua tsaug ntau. Ntawm no kuv yuav coj nej los paub txog cov tshuaj uas zoo ntau yam, xws li tus tshuaj thib ib ntawm no yog tus tshuaj zoo txha dab tog. Tus tshuaj thib ob ntawm no yog tus tshuaj zoo mob nim noj. Tus thib peb yog tus tshuaj zoo mob txhab txiaj txhab qawj. Tus thib plaub yog tus tshuaj kho kom txiv neej muaj zog nrog tau poj niam pw. Tus tshuaj thib tsib ntawm no yog tus tshuaj zoo kho qhov muag uas yog lub qhov muag sawv hlab ntsha, sawv tso ntshav tuaj npog lub qhov muag tag lawm los tuaj yeem yuav kho tau. Tus tshuaj thib rau ntawm no yog tus tshuaj zoo hlauv hnyuv hlauv duav. Tus tshuaj thib xya ntawm no yog tus tshuaj zoo mob ib qaib, mob peg mob uav. Tus tshuaj thib yim ntawm no yog tus tshuaj zoo mob pob lig pob khau. Tus tshuaj thib cuaj ntawm no yog tus tshuaj zoo kho kom muaj me nyuam. Tus tshuaj thib 10 yog tus tshuaj zoo mob pob ntseg, mob ntsej rag, mob pob ntseg ua paug. Tus tshuaj thib 11 yog tus tshuaj mob laug, mob duav, mob hauv siab. Tus tshuaj thib 12 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob raum uas yog raum muaj dej, raum muaj pob zeb, raum o, mob sawv raum. Tus tshuaj thib 13 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab kem, mob kab phob. Tus tshuaj thib 14 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab hlauv, plab txiav, plab txhawb. Tus tshuaj thib 15 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob siab, zoo mob tsib uas yog lub ntsib muag daj daj. Tus tshuaj thib 16 ntawm no yog tus tshuaj zoo qaug dab peg, kho neeg npab neeg vwm. Tus tshuaj thib 17 yog tus tshuaj zoo kho txiv neej coj khaub ncaws zoo li poj niam. Tus tshuaj thib 18 yog tus tshuaj zoo lov npab lov ceg, tshuaj txhuas txha txuas leeg. Tus tshuaj thib 19 yog tus tshuaj zoo mob tsev me nyuam. Tus tshuaj thib 20 yog tus tshuaj zoo hawb pob. Tus tshuaj 21 yog tus tshuaj kho kom cov neeg yuag los rog tau raws li lub siab xav. Tus tshuaj 22 yog tus tshuaj zoo kho ko taw vwm. Tus tshuaj 23 yog tus tshuaj zoo txha dab tog. Tus tshuaj thib 24 yog tus tshuaj zoo tuag tes tuag taw. Yog nej leej twg muaj mob muaj nkeeg xav ua neeb ua yaig los tuaj yeem hu tau tus xov tooj ntawm no. Tus niam tais ntawm no nws yeej txawj ua neeb ua yaig thiab. Yog hais tias leej twg muaj tus kab mob xws li 24 tug kab mob no, tsis txhob ua siab deb, hu ncaj nraim tuaj tau tus xov tooj uas yog 2232264. Tus niam tais ntawm no tuaj yeem yuav kho tau nej rov qab zoo yam li qub. Ua tsaug ntau.